Hörður, þú varst frábær í kvöld eins og bara allt liði. Hvernig að koma úr svona hlé? Bara hérna ánægilegt. Maður var mjög spenntur í dag og hérna og líka svolítið feginn að fá að spila aftur og hætta að æfa svona þrótaæfingar fyrir eitthvað sem maður veit ekki einu sinni hvort að verði. Þannig að hérna bara mjög glaður að fá að spila, mjög glaður að fá að gera það sem maður elskar og hérna þakkláttur fyrir það. Og það kannski eitthvað sem við tölum líka að hérna njóta þess að spila þegar af því að þetta greinilega ekki sjálfgefið að fá að spila körfubolta. En þið voru augljóslega meira tilbúnir í þennan leik en Stjarnan. Höfðu svona framan af hérna voru þeir inn í þessu en svo bara einhvern veginn komist yfir og slepptu aldrei tökunum. Já, við gerðum bara vel. Mér fannst við vera þéttir í 40 mínútur í kvöld og hérna náðum kannski að loka það sem að Stjarnan leita mest af, sérstaklega í seinna leik. Og já, ég bara sáttu mig fram í stöðuna hjá okkur í kvöld og þetta eitthvað sem við getum byggt á. Takk fyrir þetta, Hörður, og gangi ykkur vel. Takk.